Dat Mönsterlänner Platt, Sprachkurs, Afsnitt 2, Deel 12. Robert Kortefoss? Hallo, hier is Ramona Brinkhuus. Is dien Broer Fritz dor? Ja, ik meine woll, dat he dor is. Wacht es even, ik haal em gawe. Fritz, Telefon för di! Fritz Kortefoss. Hallo Fritz. Na, wo geiht et di? Ramona, kiek an. Guot geiht et mi. Un di? Na, wu woll, ok guot. Du, segg es, wat is nu mit 'n Termin? Termin? Wat för 'n Termin? Ik mott di woll op de Sprünge helpen. Wi willt doch immer noch op 'n Pott Kaffee na Mönster hen. Ja, stimmt. Wo snell man doch wat vergeten kann. Wann passt et dann? Wo is et mit morn? Morn? Dött mi leed, dor heff ik kene Tiet. Wat is mit övermorn? Övermorn passt mi ok ganz guot. Dann laat us dat man fasthollen. Bes övermorn dann. Ja, bes övermorn. Un besten Dank för 'n Anroop.